Khajani takuk tai bukuk song tini lama o klaijak mankha ATM Punjab National Bank ni or tamo tong nai ang tabuk tomung no jara kmajaknai rok o ATM je malik tomung no kmajagui tongkha khe ani number o call khai di or tam tongnai gana naidi ko sabni mung tei omtamo ikono di or srai ke mung urjak tongo Bala Deborma tei Juice Deborma tomung no norok ni o manui kmajagui tongkha khe kwrung di o nini manui ani yago no kwrung di obo thik degree college bwskango klaijak mankha nini manui no nwng tomung no kmajagui tongkha khe kwrwngnani wngthong o number o number rijak tongo naidi BDO hambai.